Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Julai 2024, mongolbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arábiyan hóboror surki ókkol. Mongdut militariye Rohingya ar Mogor gór ókkol zalai di koumi fosad ófan uskai der. Mongdur uttore Mangalaji Perampuror úkkatáre atonkbadi Mog bagiye mari félaiye. Atonkbadi Mog bagiye Mongdu elakat Rohingya ókkolóre domki di bolazuri górottú niyolai der. Dui zon Rohingya maiyacó dalal gereftar. Boidecór hóboror surki. Naijeriyat eskul báñgi fori homot háñt zon manúic mori giyói. Hóboror húlasa. Arkan Mongdu elakar Cueza Guangor bútore asé dé Mog fara ar Rohingya fara ókkol zalai di koumi fosad uçé fán Rohingya ar Mogor dormiyanot niforot foida gorí der bóli decóitta ókkole hoiyé dé zana giyé. Julai macór 13 taríkot militari ókkole Rohingyar beddoijja manúic kessú fúañti loizai Mongdu elakar Cueza Guangor Ongbala Mog fara fura di félail. Fítin Julai macór 14 taríkot mazé yó duibar lóti fara yíanot góli zaá kessú fura adiya accíl beggín borbad gorí félaiyé bóli hóbor faa giyé. Endilla Julai macór 14 taríkot mazé yó militari ókkole Rohingyar beddoijja manúic kessú fúañti loi Cueza Hayang Hali ar Kiyang Congor Rohingya ókkolór fara fura di félaiyé dé yó zana giyé. Rohingya ókkolór fara ókkol yáto Mog ókkolór fara ókkol fura di duní koumor dormiyanot hoijja lagai dedde bóli buzóinna ókkole hoiyé dé zana giyé. Mongdur uttore Mangalaji Perampurut táke dé úkkatá zibá Bulu Hoi ek name mocór atonkbadi Mog bagiye Julai macór 14 taríkot úkkatá Bulur górot góliyoré íbaré mari félaiyé dé yían hóbor faa giyé. Bulu hoó dé íba atonkbadi Mog bagir loi surha taalluk accíl. Kiyólla bóli hoilé nizor zatiré zulúm ar ottisarottú basaibólla, kintu atonkbadi Mog bagi ókkole hítare nicár dabai ókkol besibólla íbaré farar úkkatá banai diyé. Buluré maronor moksúd óilde Mog bagi ar militari sorkaror dormiyanot maramarir zoriya Rohingya ókkolóre oinno farat tákibar hókum nodilé yó íbaye nizor farat tákibar zaga diyé dé étolla atonkbadi Mog bagir hókum no mane hoi híbaré mari félaiyé dé bóli hóbor mozin zana giyé. Arkan Mongdur elakat Mog bagi ar militarir dormiyanot zure sure larái solédde októt Mog bagiye Rohingya ókkolóre toónor bútottu ar toónor bazáiya fara ókkolóttu górbari sári niyoli zaibou góilla dómki diyat asé bóli decóitta ókkole hoiyé dé zana giyé. Atonkbadi Mog bagir dómkir zoriya niyoli giyói dé Rohingya ókkolór góror doroza, berá báñgir bútore góli góror saman beggín loizaigói baade yó góror girós hísafe górot táka cúru goijjé bóli hóbor faa giyé. Ar mul zaga yíanor Rohingya óile ók, yáto laráir dhoorottú basi tákibolla sára loi táikke dé endilla Rohingya óile ók, Mog bagiye dómki di bolazuri dhaki aní laráit manúic dhál hísafe muúm lainot estemal gorér bóli decóitta ókkole hoiyé dé zana giyé. Julai macór 14 tarík roibare Ciyamnogor ufozilat Romzannogor yuniyonor Kalenci farattú dui zon Rohingya maiyacó Abdullah Torofdar namor Bangladeci dalal ekzon, mot tin zon BGBr átot dóra foijjé dé zana giyé. Rohingya maiya úun óilde Sajeda Begom, boc óiyede 19 bosór, Cox's Bazar Teknaf Bañcnol kemor bacinda. Hajara Begom, boc óiyede 21 bosór, Cox's Bazar Ukiya 18 lombor kemor bacinda. Dalale Rohingya maiya duní zonoré India far goráibolla 3 din lóti górot luwai rakí baade duní zonoré loi India Bangladec símar Kalindi hál farai India góli baccót dóra foijjé dé bóli hóbor mozin zana giyé. Manúic íbaye goto hoek mac óite maa baforé boóut dóilla lut lalos dehái Rohingya maiya ókkolóre maa bafottú loiyoré Indiyat loizai besai féledde bóli zana giyé. Boidecór hóbor. Naijeriya decór mazór issár Poloto disthrikot báñgi foijjé dé dui tala iskul ekkánor báñga surár bútottu basai loinna dháye homot háñtzon lac Julai macór 12 tarikot uddár goijjé bóli suk dehá gobáye hoiyé dé zana giyé. Report mozin Naijeriyat gór badoinna kondhaktor ókkole gór badonot bec bák miyad fúrai giyói dé saman ókkol estemal goré dé etolla endilla góthona barbar ódde bóli hoiyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Arbi cóñ soóya ar fúnoya biyággulunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.